Azul. Nnan-ak yiwet n temdint, qwan ibekkan deg-s. Akken qwan, ttwadiranjin akk yimdanen, ɛla kulli ḥal, kecmen-asen-id ar yexxamen, ar les commerces, qellqen-ten mačči d kra. Yekker-d yiwen dinna, yesɛa idrimen ɛla kulli ḥal, iger-d tiɣri i lɣaci, yenna-yasen, kra n win ara yi-d-yawin ibekki, ad s-fkeɣ 250 000. Kul ibekki ara yi-d-tawim, ad wen-t-xellṣeɣ s 250 000. Akken qwan mačči d kra, am tbexsisin dagi ɣur-neɣ. Donc, ṭṭfen-d wexlaṣ. Bdan ttazzalen akkit, ṭṭfen-d ibekkan. Wwin-asen-t-id, 250 000, c'est bon, ad d-tawiḍ rebɛa, xemsa, aql-ak deg umelyun, 1 500 000, ad d-trebḥeḍ idrimen ciṭuḥ. Bdan akkenni. Ṭṭfen-d ayen d-ṭṭfen, umbeɛd ciṭuḥ kan bdan ttxaṣṣan ibekkan. Yernu diɣen, bac ad ṭṭfen, ilaq ad sbeɛden cwiya n lɣaba, bac ad ṭṭfen dinna, ad awin les moyens. Donc, tettkellif kter am asmi ttawḍen-d ar zdat deg yexxamen. Donc, bdan ccetkayen akkit, d acu yellan 250 000, akka, akka. Yewweḍ-d lehdur ar umeẓẓuɣ n wakken yettaɣen ibekkan. Yenna-yas, bon, aya, atan ssiwḍeɣ win yebɣan ad iyi-d-yawi akkagi ibekkan. Yenna-yas, aya, 750 000. Win ara d-yawin ibekki, ad s-t-aɣeɣ 750 000. Ah, 750 000, c'est une somme. Bdan ttazzalen akka, ɣer dihin, ar lɣaba-inna, tuɣaleḍ, ayen ṭṭfen, d ayen ṭṭfen, ɛla kulli ḥal, wwin-ten-id. Zzenzen-asen 750 000, llan wid i d-yeṭṭfen sin, tlata, ayen, c'est de l'argent. U akkenni bdan neqsen, qqlen vraiment limité, ulac akk, ya presque ulac. Dɣa, yessuli bac ad ten-yencouraji akka ad ṭṭfen, yenna-yas, atan ad ssiwḍeɣ 1 melyun, win ad d-yeṭṭfen ibekki, ad yi-t-id-yawi, ad t-aɣeɣ s 1 melyun. Ruḥen uzzlen kra, ṭṭfen-d ɛla kulli ḥal, llan kra ṭṭfen-d, mačči akkit, mais ça va. Wwin-d quand même, llan kra i d-yewwin akka ibekkan, u yuɣ-iten s 1 melyun. Yeǧǧa ssuma akkenni s 1 melyun, yenna-yas wi bɣan ad d-yawi, atan ihi s 1 melyun. Umbeɛd acu ara yexdem winna? Yenna-yas i umcarek-ines, wid i d wi cerk taḥanut, yenna-yas, cuf, yenna-yas, muqel, nekkini ad ruḥeɣ l'Afrique du Sud, sɛiɣ un voyage ar dihin d'affaires. Yenna-yas, keččini ad k-ten-id-ǧǧeɣ, win k-id-yewwin ibekki, ṭṭef-as s 1 melyun, ur rennu walu. 1 melyun u xlaṣ. Yenna-yas, yerbeḥ a sidi, iruḥ, winna iruḥ. Iruḥ ar l'Afrique du Sud. Ma d winna yeqqim, yettraǧu ad d-rnun, rnun-d akka yiwen, sin, drus. Ifellaḥen-nni n dinna bɣan akka, ma yella anda ara d-afen ibekkan, ibekkan akk ijmeɛ-iten ar yiwen ugeryaj, iger-iten deg yiwen le hangar akken i d ameqqran, yettak-asen lmakla ɛla kulli ḥal. Yebɛed cwiya ɣef temdint, waḥed 15 neɣ 20 n kilomètres, yeǧǧa-ten dinna. Umbeɛd akken iwala widak-nni ḥeznen akkit, ulac ibekkan, bɣan ad d-rebḥen ciṭuḥ deg idrimen. Dɣa d acu i sen-yenna? Yenna-yas, ya ḍebbreɣ fell-awen. Yenna-yas, ya ḍebbreɣ fell-awen. Yenna-yas, yaw ad d-serrḥeɣ i kra ibekkan, ad ten-id-teṭṭfem, ad ten-id-teṭṭfem, ad yi-ten-id-tawim, ad yi-ten-id-tessenzem. Ad ten-aɣeɣ s 800 000, mačči s 1 melyun. Yenna-yas, ad ten-id-teṭṭfem, ad sen-serrḥeɣ dinna deg lɣaba à côté, ruḥ ṭṭfet-ten-id, ad ten-aɣeɣ s 1 melyun. D acu? Ilaq ad ten-txellṣem à l'avance. Ilaq, amek i s-qqaren, ad wen-ten-zzenzeɣ s 800 000. Kunwi ad ten-id-teṭṭfem, ad trebḥem 200 000. Yernu d nekk ara sen-iserrḥen, ad neṭṭef-iten-id akk. Nnan-as ihi, talḥa mcat, akken qqaren s taɛrabt. Iruḥ a sidi, yenna-yas ihi, xellṣut, bdan ttxelliṣen, yettak-asen les tickets, yenna-yas ad truḥem akka 20 kilomètres deg umkan flan, i tiɣilt ibekkan, ma s-nsemmi akkagi, yenna-yas ad truḥem ar dinna, ad tafem, ad sen-id-iserreḥ yiwen uxeddam dinna, kunwi awit-ten-id, awit-ten-id ar dagini, nekkini, l'essentiel xellṣut-iyi-d i tura. Xellṣen-t 800000 ibekki. Akken xellṣen akkit, ulac wi d-yeggran dinna, ixẓer akka, iruḥ ar texxamt-is, yerfed idrimen-is, yerfed lqecc-is, yerna ar umeddakel-is, zeɛma iruḥ ar l'Afrique du Sud, ixdeɛ-iten, ṭṭfen-d ibekkan, ixellṣen. Yerna yerbeḥ fell-asen 200000. Donc, voilà, ttwaxellṣen double. Voilà, izzenz-asen-tt s 800000. Nutni ḍemɛen ad rebḥen 200000. Taggara, kullec iruḥ, kellex-iten. Am winna, am umeddakel-is, yemsefham yid-s, ad iruḥ mbeɛd ar ɣur-s. Voilà, taqsiṭ amek i tt-id-ḥkan di internet. Lmeɛna-s, lexdeɛ yella, yella. Tura lexdeɛ, il est scientifique. Eh oui, scientifique, tura d leḥsabat, wwin-tt-id teqsiṭ-agi bac ad d-inin le système-agi ixeddmen, le système bancaire, les institutions internationales, les groupes-agi économiques, les G10 Zeɛter, les G30, les G40. Wigi akk d tiqsiḍin am tikini ttadin i wiyiḍ, akka am nekkni dakini, bac ad aɣ-kellxen s ttawilat, la dette, la taki, taki, voilà, bac ad zzenzen lxerda-nsen, wa ad kellxen fell-aneɣ. Voilà, taqsiṭ amek i tt-id-wwin, bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ akkagi. Bac kan ad teẓrem, di le domaine économique tura, d tiḥerci. D tiḥerci d lexdeɛ. Tura lexdeɛ, mačči lexdeɛ kan akka, lexdeɛ scientifique, ak-tt-yaddi, ruḥ ṭṭef-it-id. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.